Yung hapon mga igsuon, nako istorya mga igsuon ba. Nay usa ka kahoy nga gitanom mga igsuon. So kining kahoya mga igsuon mitubo gini siya nya lako kay ni nga kahoy. No nya bisag unsaon ni siya og hangin mga igsuon di gid siya tarug, di gid siya matumba bisag pagtahirig. Nagtadlong gid siya sige gid siya may panahon. Nya daghan na kay iyang dahon. Nya grabe na kalabong ni kahoy. Gikalit siya og huros sa hangin mga igsuon, naay sanga niya nga nabali. Sanga niya ba part siyang sa kahoy nga nabali kay sipak ba. So pagka sipak mga igsuon, nahagba dito sa yuta ang sanga sa kahoy. Dangtan og mga binulan ang kahoy mga igsuon namunga, namulak ba nya namunga. Nya tidaghanas punga mga igsuon. Nya ang katong sanga niya nga nabali mga igsuon dito sa yuta nalaya mga igsuon.